Bantu PSK menurunkan pemain nomor 2 Supri, nomor 6 Iis, nomor 8 Yayan, nomor 9 Dedi, nomor 10 Ijal, dan nomor 12 Repin, didampingi pelatih Yuswandi. Sedangkan di tim Resda menurunkan pemain nomor 2 Doni, nomor 4 Putra, nomor 5 Andri, nomor 7 Dino, nomor 9 Yamun, nomor 12 Nata, dan nomor 10 Yutno bertindak sebagai libero. Selamat diberikan oleh Arba El Batu. Kali ini berikan bola Pemon, bola pagi ke masyarakat. Oh, kali ini langkah pertama untuk Resda 1-0. Yang masih kali ini nomor punggung 9 lakukan setus dari Resda. Inilah Yamun. Ambil ancang-ancang lakukan sudah berikan kepada Libero. Angkat lepas tertinggi kali ini bola pemain yang cuma keras masih dikeluarkan kali ini. Bola satu tipikan lapangan sendiri hingga untuk sementara set yang pertama ini 1-1 masih berpakai angka set yang pertama ini punggung 9 pemain paling kebut ini akan terpisah berikan kepada Tosan angkat bola putih tanggung jawab masih bisa joki kali ini tersangkut ini angka bertambah angka 2-1 untuk pemain-pemain dari tuan rumah ini. Masih kali ini nomor punggung 5 lakukan setus dia inilah Abdul Kasapis, ya berikan kepada Libero angkat bola. Kali ini sudah dilakukan oleh nomor punggung 5 dari Resda ini untuk angka 3-1 set yang pertama ini. Iya semakin seru sepertinya iya. Laki-laki didapatkan untuk yang kedua kalinya bagi pemain-pemain dari Resda ini untuk sementara unggul 4-1. Masih 4-1 unggul. Masuk bawa nomor punggung 5 lakukan tepiknya lakukan sudah berikan kepada Tosan angkat bola kuning berbahaya 1-2 tipu. Hanya salah pengertian untuk sementara tim out yang pertama diminta oleh official dari Arba El Batu. Ya, kita kembali ke lapangan serunya pertandingan untuk lebih semarangnya mana sebutan penjelasan. Ya, semakin ramai tetapi kami partisipasi yang sudah 83 penonton. Kali ini sampai sempurna dilakukan oleh nomor punggung 5 hingga angka
untuk sementara 25 masih tertinggal 3 angka Arba Epatul tetap dia berikan kepada oleh Piero angka bola tipis sekali bola tangguh teman sekali ini pas back out hingga angka diberikan oleh anak-anak dari tuan rumah untuk sementara skor 6-2 masih kali ini nomor punggung 7 Dino Apiandi hingga pun sudah lakukan sudah dia berikan kepada Piero angka bola tinggi lalu bola kali ini blok yang kurang sempurna dilakukan oleh anak-anak dari tuan rumah untuk sementara skor 3-6 masih 3 angka tertinggal saat sana nomor punggung 6 lakukan efektif ya ambil ancang-ancang lakukan sudah berikan bola satu bola kali ini hanya tersenyum bola tidak menyeberangi permainan lawan hingga untuk sementara skor 4-6 ya berikan angkat bola besar angkat bola tinggi iya satu bola tinggi kali ini hanya memperkecil ketinggalan 5-6 kali ini set yang pertama main masih begitu imbang kita lihat saja di lapangan kali kan sudah berikan pada Tosor angkat bola tikus ke tengah masih bisa diangkat bola seperangkat saja out biarkan ternyata bola angka untuk Resa 75 iya masih nomor punggung 4 ini pemain yang paling muda kecil tapi selalu memberikan asis berikan kepada Tosor angkat bola tinggi-tinggi kali juga keras blok yang kurang sempurna dilakukan oleh anak-anak Resa angka diberikan hanya 1 angka 6-7 masih tertinggal 1 angka punggung nomor 12 ini pemain yang paling cangkung dari Arba lakukan dia sudah berikan bola tangguh tapi masih angkat bola kembalikan belakang nomor 12 tidak dapat menyebabkan bola hingga untuk sementara angka bertambah untuk Reza kali ini nomor punggung 11 pas ingin lakukan kedua ambil ancang-ancang lakukan sudah berikan oleh Primo angkat bola besar bagus sekali keras masih bisa jalan dia bola queen kali ini sudah dia berikan kepada Lebero angkat bola kali ini pemain yang namun selalu memberikan temas-temas yang berbahaya sulit untuk dikembalikan oleh anak-anak dari Resta 29 2 angka tertinggal masih nomor 8 dia angkat berikan pasar bola pendek kali ini Amri lakukan terus hingga sementara 10-7 sedang pertama ayo semakin seru kedua tim saling melakukan permainan angkat bola besar masih bisa diangkat kali ini pasar bagus sekali masih bisa diangkat bola masih dimiliki oleh anak-anak dari Resta Turhua ini nomor punggung 2 Doni Haryono yang kita transfer dari Jakarta satu berarti ayo mana sebatannya luar biasa kedua tim ini level dari atas pendukung para kedua tim ini sepertinya tidak mau timnya ketinggalan kali ini service error dilakukan oleh Doni Haryono yang khusus kita dapatkan dari pemain-pemain Pro Liga ini untuk kembali ke desanya untuk memperkuat timnya saling bertahan service error dilakukan inilah nomor punggung 9 yang khusus kita kontrak dari pemain Hongkong ini lakukan service dia ambil ancaman kali ini nomor punggung 2 tidak mau menyia-nyiakan belakang yang begitu indah dikerjakan oleh anak-anak Arba Air Batu masih pemain yang paling kamu lakukan service ini ambil ancang-ancang dia lakukan juga pendek berikan kepada Alibiro Tosor angkat bola bermain laki-laki ini Adriansa ini
dengan satu gerak tipu memperbesar angka plus 9 masih di 4 angka memimpin. Ia lakukan sudah berikan bola. Bola out dengan nomor 12 melakukan cermas namun bola meninggalkan lapangan. Angka diberikan oleh anak-anak dari Nusa ini. 15-9-6 angka sementara pemain diminta berikan untuk RCD masih Gino Apriansa dan terserah lakukan sudah berikan pada Tosar akan angka untuk Arta 12-17 5 angka tertinggal untuk segmen pertama ini dengan nomor punggung 6 ini lakukan tusuk ya ambil ancang-ancang lakukannya sudah berikan pada dulu angkat bola tinggi semasa kelas dari Dani Haryono tadi tidak menyemplung laki-laki sudah 3 angka belum bisa dipatahkan oleh anak-anak dari RCD ini 13-17 masih 4 angka tertinggal masih nomor punggung 6 lakukan sesuatu ambil ancang-ancang kali ini lakukan sudah PO bola berikan kepada besar bola tanggung kali ini laki-laki hingga angka pertama untuk anak-anak RCD ini lakukan sudah berikan besar bola angkat bola tinggi masih bisa diblokir angkat bola kali ini bola satu dibuka ke lapangan sendiri hingga untuk mendarat skor 14-18 4 angka tertinggal masih setelah pertamanya semakin slow semakin lapangan stadion kami dipadati oleh ribuan penonton sepertinya tim diminta oleh kita kembali ke lapangan lakukan sudah kali ini ternyata keluar dia semakin mendekat angka hanya 16-18 2 angka selisih dari 4 angka tadi ini pelan-pelan saya menyusul lakukan sudah bola kali ini dilakukan oleh Hai, kami jalan-jalan guys. Jangan lupa subscribe YouTube-nya Mas Elan ya untuk menikmati tontonan-tontonan dari turnamen Regina di Cup. Wow! Jangan